Timba so chalandira president akamabwera chalandira president akamabwera kena kotiona na kumapeto sure ndito Chemulira njiza mutera amaona ngati kuti wafika atuwa kucheu matemutase wasaziwa kuti popa no munyika chemulira njiza mutera amaona ngati kuti wafika atuwa kucheu matemutase wasaziwa kuti popa no munyika ino mavoti munabera mukatitenga ngati ana ang'ono anadati kunyadira tayuza tipek samuono oma mukunama Mayaruka, Tirimandida, Mukunama, Mayaruka, Nera Kufufuzi, Mukunama, Mayaruka, Tirimandida, Mukunama, Mayaruka, Nera Kufufuzi. If you think I'm Godaba, Kumali Mene Riba, Napotina Kufu. It's a dream again, J.M.
Nakala taka zambili baubata kufuna kazi lelo ndamupeza lelo ndifuna mpeke velo wina kuyankula kodine nisifijika ine isaka zinye na mapanda Njamba batama kodi ndizifinika makoba ni magwira ndeka zikaloa ni mafuna kusangalala kodi ndizifinika kodi Nesa moyo ni mwanga nizipanika kodi nizifinika Nesa moyo ni mwanga nizipanika Finika niloka katikoroke Finika niloka katikoroke Finika niloka katikoroke Finika niloka katikoroke Ukaza kafala mimi Fashion ya muwaza asifinyika kuboda salesa kupenda salesa moyo ni watu sokorole nisanje itakupali amarawi kukalilo jamba ya zani musifinyika Sugola tulowala labwino Afrika Make a decision yesterday, having looked at the policies and programs and ideals and ideologies, and I thought that the best party I could join is the UTM, so that I can contribute the little I have, the little knowledge I have, so that we should unify this country. As you are aware, the country is divided. There's so much hate, there's so much anger, and Dr. Klaus Chilima has been preaching a good gospel that we are one people, and he's a figurehead whereby he's going to unify Malawians, and his programs on development, for example, he's talking of the elderly people, he's talking people with disabilities, he's talking people orphans, he's talking of women, he's talking of electricity, water, and so on and so forth. But most of all, he's talking even about the youth, that the youth are the leaders of today and not tomorrow, as other leaders are preaching. He is saying that, look here, we as leaders, we are simply leading them, but the youth, they should take part, they should participate in activities, in development, and they should be forefront in politics. As you know, in Africa, there's a wind of change. The youth are in forefront. Some people would call what you're doing political prostitution, because you've been pretty much in almost every party in Malawi now. You've been in AFOD, UDF, DPP, and now here you are, UTM. Absolutely. I'm one of the founding member in DPP under late President Bingham Tarika, may his soul rest in peace. But you know, in democracy, you've got the right to join any political party or any organization. And as my right, I thought now I should contribute a little knowledge I have, I should join UTM because of their policies. So it's not that I'm a political prostitute, neither have I come for a position. I'm just a simple member of UTM. Well, UTM has now gotten into an alliance with the MCP. What is your comment on that? Well, as you are aware that there's 50+1. Yes. No any political party, I think in my view, because of the current political situation in Malawi, no one can amass 50+1. So I think the right way, right forward, is to make a coalition. As you know, the UDF and DPP, they've merged as a coalition partners. So has the UTM and MCP. So I think it all depends how much we are going to campaign, how much we are going to tell the people, so that people will decide which coalition to go for. But I think in the end, Malawians will appreciate that UTM and MCP
is a good coalition. So you're in full support of the coalition. Very, very full support, very full support. Thank you very much. I wish you all the best. Thank you, Joab, and thank you for having me. Thank you very much indeed. That's Mr. Yunus Musa. Been around for quite a bit. He was with Afford, he was with UDF, DPP. He rose quite high in the DPP. He was almost being considered for the position of vice president for the southern region. And well, politics happened and he contested in the primaries. He lost. Stood as an independent, he lost. And now he says he sees the future in the UTM and is here to join. He's not even beating about the bush on that. He says he's here to join the UTM and says he's in full support of the UTM MCP alliance. Nthawi ina iliyonse tikuyembekezera kuti pamalo pano mtsogoleri wa chipani cha UTM akhala akufika. Patakali pano ndi anthu kuvina, kusangalala, kuyembekezera kuti mtsogoleri wa UTM afike pamalo pano. Azipani zina ndi amene tikuyankhula nawo panowa. Tayankhulana ndi Professor John Chisi achipani cha Umodzi UP, apanso Yunus Musa amene akubwera pano tikhoza kuti ngati oyima pawo ngati independent koma sili munthu wachilendo kwambiri mu ndale za kuno ku Malawi ndi anthu oti aona. Chinanso taona pakubwera akuluakulu ena achipani cha UTM. Taonanso wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi amenewa ndi Michael Usi. Michael Usi akhalasa kukhala nawo pa misonkhano ya mbuyo imene UTM inachititsa ku Masinta komanso ku Mzuzu Upper Stadium chifukwa akuti amakhala akuchitanso misonkhano ina chigawo chakumwera. Koma mmene abwera kuno ku Njamba iwowa akufuna akhale nawo pa msonkhano uno wa UTM. Ndiye nawo taonanso akufika mphindi zimene zapitazo. Tandioneko nyimbo zina zimene zikuyimbidwa kuno ku Njamba Freedom Park pamene anthu akuyembekezera kufika kwa Dr. Saulos Chilima pamalo pano. A DJ asunge nyimbo ya Maloto Sang'amba. Maloto Sang'amba. Mukuifuna? Maloto Sang'amba mukuifuna? Iya ibwera imene koma nthawi ino Soul Chambers.
Ashirima queremos, queremos, Ausi queremos, queremos, Ausi queremos, queremos, Carinho queremos, queremos, Carinho queremos, queremos, Massavi queremos, queremos, Atisi queremos, queremos, Chapora queremos, queremos. Ndimai ya kunyumba mere chirima akufika pano kwa Njamba chibagira mwamba Tulukana tukuta akumana malungo kutabange ichi akwiba. Adakosa.
Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Chipagira mwamba, chipagira mwamba, chipagira mwamba. UTM! UTM! Sokololatu! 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 Dr. Saulos Klaus Chirima. Dr. Saulos Klaus Chirima. Ifeton Setiripano. Ifeton Setiripano. Bwana mundilole masanano kuti malo mwa anthu onse ali pano ndikakulandireni Bwana masanano kuno ku Njamba ulemu wanu Bwana. Mundilolenso Bwana kuti ndikapereke ulemu kwa mayi athu, mayi amene amakhala nafe nthawi zonse, mayi Mere Chirima, tikuti mulandire ulemu wanu masana. Ulemu kwa inu Dr. Michael Usi, amene ndinu Vice President wa chipani cha UTM. Ndikaperekenso ulemu kwa Secretary General athu Akweni Patricia Kaliati. Bwana mundilole kuti ndikaperekenso ulemu kwa patroni athu Anoero Masangwi, mulandire ulemu wanu masanano. Bwana, msonkhano uno si msonkhano wamba iya, ndi msonkhano odalisidwa mwapaderadera. UTM! UTM! Pofuna kupereka ulemu Bwana, mundilole ndikapereka ulemu kwa Bwana Chirembwe, amene ndi a Deputy Youth Director achipani cha MCP, ndi amayi wonse a MCP amene ali pano. Komanso mundilole ndipereke ulemu kwa Bwana George Mnesa, amene ali achipani cha Mafunde, ulemu wanu. Bwana, malo ano paliso John Chis achipani cha Umozi, tikuti mulandire ulemu wanu. Bwana, kuchokera kuzomba, kuchokera mumzinda wa Nzomba, ku Eastern Region, Bwana kumene kukwachoka Mphangala Pandale, Bwana Yunus Musa, mundilole ndi alandire. Bwana, pano pali zipani zosiyana-siyana, anzathu a PP ali pano Bwana. Anzathu a PPM ali pano Bwana. UTM! Anzathu a Ford ali pano Bwana. Kodi ndimasewera? Ndimasewera? Mwina mongofuna kunenapo, Bwana inu mmatiphunzitsa kuti tisanayambe china chilichonse tizilemekeza Mulungu. Mundilole nthawi ino kuti ndiyitane Bwana Honorable Alani Ngumuya kuti atisekulire zonse ndi pemphero. Bwana Alani Ngumuya. Titseke maso kuti tipemphere, tikhale chete kuti tiyankhule ndi Ambuye. Tikhale chete tiyankhule ndi Ambuye. Zikomo Atate athu akumwamba,
tili othokoza pa tsiku la lero limene mwali lilinganiza kuti tikasonkhane pa nthawi ino. Tikuthokoza chifukwa cha atsogoleri onse azipani zosiyanasiyana motsogozedwa ndi Dr. Saulos Klaus Chilima pa tsiku la lero, komanso kusonkhana lonse kumene tachokera aliyense payekha. Mulole kuti aliyense akatsegule mtima wace, akatsegule makutu komanso maganizo, kunena kuti zonse zimene zikayankhulidwe pano zikakhazikike m'mitima, komanso tikazimvetsetse kuti dziko lino likasinthe. Zikomo kwambiri kuti ngakhale tili anthu ochimwa mumamva mapemphero athu, koma chachikulu mukatikhululukirire. Pano mwalola kuti tikasonkhane anthu osiyanasiyana, zipani zosiyanasiyana, kuti tonse tikapange chinthu chimodzi. Kaperekeni nzeru kwa aliyense amene akalankhule pa msonkhanopa, kuti chilichonse choyankhula chikakhale chomanga komanso choti chikasinthe dziko lathu. Mumatimvera nthawi zonse, katimvereninso lero. Mosakulamulirani koma mokupemphani. Kadalitseni atsogoleri onse ndi mtsogoleri wathu Dr. Saulos Klaus Chilima. Mwa Yesu tipempha zonsezi. Amen. Manja mwao, manja mwao, manja mwao. Yesu ndi wabwino ndipo nthawi zonse. Assalamu alaikum. Bwana, ndalankhula zimenezi chifukwa malo ano ndi odalisidwa ndi Papa wa ku Roma amene anabwera zaka zambuyozi. Motero kuti anthu onse ali pano ndi anthu opemphera. Malo ano ukabwera ndi ufiti umangoulula weka. Malo ano ukakhala ndi zitumwa umangogwesa weka. Last week analipo ena amati iwo ndi afiti akangoulula woka. UTM, mundilole Bwana kuti tilowe muchigawo cholankhula. Kuno ku Malawi aini ake aziko lino ndi achinyamata, makamaka amma college. Kuno kuli polytechnic, kuli ma college osiyanasiyana amene abwera pano, ndipo ndi cholinga chanu Bwana kuchita promoti achinyamata. Mosataya nthawi mundilole kuti ndiyitane Christian Chikalimba kuti akupaseni moni Bwana wachinyamata kuchita promoti achinyamata.
maphunziro ayenda bwanji ngati munthu uli mklasi koma chimene ukuganiza ndikuti chokudya ndichipeza kuti. Mwonjezerapo accommodation yomwe tikuti malo ogona ndi ochepa m'makampasi mwathu. Tikufunika infrastructure ina. Pamene makoleji amamangidwa chiwerengero chinayi chochepa chimakwanira anthu amene amasankhidwa nthawi imeneyo, koma anthu tinachulukana ndiye malo ogona tumazipezera tokha ndipo ndiodula. Tikumapeza 40,000 per bed space. Tsono makolo athu opeza mochepa tikwanisa bwanji kuti myezi itatu kulipire 40 pambali potu kulipira fees yodula kale. Kudula kwa malo ogona kukupangisa kuti achitsikana ambiri tizipanga makhalidwe oyepa osiyanasiyana kuti tipeze ndalama yokalipirira renti. Kupatulapo tikachoka m'ma-private accommodation athu amene ndi kutali ndi ku sukulu kwathu munjiramu tikumafambidwa. Chinanso tikuti boma linasiya kulemba ntchito ana a sukulu especially amene akupanga za chipatala akangomaliza sukulu. Vuto limeneli tikuona kuti likupangisa kuti ogwira ntchito mzipatala akhale ochepa. Mapeto ake tupeza kuti anthu ambiri sakuthandizika akapita ku chipatala. Vuto lina ndi kuchotsedwa kwa stationary allowance imene ija imatithandiza pa zochitika zosiyanasiyana pa sukulu pathu. Timagulira makope, zolembera ndi zina zotero zimene zikufunika pa sukulu pathu. Mavuto onsewa bwana tikukhulupirira kuti ndinu nokha amene mmayika umoyo wa achinyamata komanso Amalawi patsogolo. Pomaliza ndipemphe kwa achinyamata anzanga, ino si nthawi yonamizidwa ndi botolo la mowa. Kuti zonsezi zisinthe zikutengera inu ndi ine tikalembetsa tikavote ndi kuvotera boma limene likuyika zofooka zathu patsogolo. Kuyimiriridwa ndikofunika kupasela 60% ya dziko muno ndi achinyamata. Koma tikayimiridwa mmene UTM ikuchitira kutenga achinyamata kuyika patsogolo zokhumba zathu zomwe zili zotukula dziko la Malawi ndizamveka. Dzikomo. Manja mwake. Zili bwino sizili bwino. Zili bwino sizili bwino. Kodi mmene zilili mu neba angamake? Bwana ana ena asukulu afika pophika kachaso kuti apeze sukulu fees. Zili bwino sizili bwino eti? Bwana popitirira ndi program imeneyi mundilole kuti ndizuse mwini wake wa region ino ndipo amenewa ali mbwalo UTM sisters akonzekere. Amenewa ndi a regional governor adera lino Honorable Steve Mikaya MP m'manja mwawo.
Chibagera pamwamba aliyese chibagera pamwamba. UTM. UTM. Tsogolo lathu. Abale tsogolo lathu. Abale tsogolo lathu. Inu ndikati Dr. South Klaus Chirima. Dr. Chirima. Dr. Chakwera. UTM yonse. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Bwana timverane abale anga kuno ku Blantyre. Tikhale bata kuti ife ndakalambula bwalo. Bwana akabwera pano agwire ntchito yawo bwinobwino. Si choncho Pole mulipo. Chanko mulipo. Blantyre Market mulipo. Bwana ndimafuna ndisanayambe kulankhula. Ndisanapereke soma ulemu kwa aliyense mmene mwabwerera. Munandiuza tikupita ku Bangwe kuti simmafuna mukabwera kuno tizitseka misewu. Nde ndinakuyankhani ku Bangwe kuti bwana munthu akatopa olofuti samayiopa eya. Munatiyitanira mchipinda chomata dzulo chifukwa cha zimene zachitika mukubwera kuno. Kuyambira ku Lunzi, kubwera pa roundabout, Mbayani, Chemusa, kulowa Blantyre muno. Anthu okha mwakufuna kwawo kutseka misewu. Nde munandiyitana kuti Mikaya lero zisachitikenso. Ndabwera opanda sabato pano bwana kufuna kukonza ntchito. Chifukwa sabatoyi andivaka akazanga koma andivula anthu kukonza msewu kuti mufike malo ano bwana. Sabato yake ndi bwana. Ndabwera opanda andivula anthu bwana. Bwana andivula. Loleni ndivale. Her Excellency Madam Mary Chirima, First Lady wachipani chathu cha UTM landirani ulemu wanu madam. Vice President wachipani chathu Dr. Michael Usi landirani ulemu wanu. Our Secretary General Madam Patricia Kariat landirani ulemu wanu. Wolemekezeka patronatu Noyo Masangwi landirani ulemu wanu. Protocol ntchito yanga ndikuyiswa ndipemphe maveterani athu chigawo chino chakumwera mamembers onse aneki kuyambira kumpoto. Ndaona mayi Mulawa, ndaona nonse aneki. Dzukani tangoyikani chibagera pamwamba aneki. Dzukani anthu akuoneni kuti Njamba yaterera lero. Dzukani mamembers aneki. Neki yonse dzukani. Dzukani. Zikomo kwambiri. Khalani pasi. Ndipemphe olemekezeka Honorable Kanyasho amene muli Deputy Publicity Secretary kuchokera ku Nkhatabe. Ukanama anthu amonengi pano pa Njamba. Ukani Honorable Kanyasho. Ndipemphe Honorable Salambula ngoni kuchokera ku Nchewu muli pano. Dzukani anthu akuoneni Honorable Salambula. Ndipemphe ma RG wakumpoto mbale wanga Njiko Simon Mitenga Alhaji Shehe Sanye ku Eastern Region. Dzukani nonse ndi komiti yonse ya marijon amenewa anthu akuoneni ku Njamba kuno. Dzukani.
ndipemphe makansala athu olimba mtima, Malabada, Togo wakuno, achitika Blantyre, nonse dzukani anthu akuoneni pano. Ndikudziwa kuti kumene kuli Mayi Mponda, Mayi Huseni, Mayi Miduka, zimene zili pano simuoneka, sinudoti muli pati. Mungadzuke, kapena basi zasokonekera. Bwana, abale anga nonse aku region kuno ku Blantyre, abale anga aku district, inu aini yake, achipani cha UTM, amene mwamenyedwa, kugengedwa, kunyozedwa, kupangidwa zoononga zosiyana-siyana. Landirani ulemu wanu, chipewa ndachotsa. Blantyre, simunandichititse manyazi kwa Bwana. Simunandichititse manyazi kwa Bwana. Viva democracy, viva! Viva democracy, viva! Viva democracy, viva! Long live Saulos Chirima! Long live Lazarus Chakwera! Forward ever, backward never. Forward, backward, forward, backward, forward, backward. Bwana, nthawi sikulola. Maulemu nonse amene muli kusanjaku ASG amalizitsa. Mawu awiri basi, sabano ndavala. Choyamba, ndimafuna amalawi mudziwe ichi. Tivane sijonjo. Tivane sijonjo abale anga. Ena anali pano ndi anthu olipira wiki yathayi. Nde iwowo msonkhano udatha nyanyamuka kumapita. Anthu amene anakatenga ku Phalombe, Chiradzulu, Mulanje ndi madera ena anatsala pompano kuti sachoka mpaka ndalama zawo alandire. Bwana, anthu amene abwera pano lero, chikhulupiriro chawo, masomphenya awo, ndinu Dr. Saulos Klaus Chirima, Vice President wa dziko lino. Mukhoza kuona konse kumazere, kumanja kwina kuli konse, anthu andi chikhulupiriro pa inu. Ndipo zimene mutauze inu pano, ndi zimene anthuwa atatsatire. Ndimati ndauze achimwene anga, akendanga. Ndikutchulani dzina ifo ndinu achimwene. Ndinu mwana, mnyamata, muli ndi ulendo utali kumene mukulokera. Mwina mwayiwala kuti inuyo munayima ngati MP ku Balaka, munalephera. President wanu anayima ngati MP kwawo, analephera. Ndenu ufuna ndikuwuzeni mawu awa. Iyeyo anayamba kufuna president ali nzaka 36. Pano kumakhala kumanena kuti Chirima akupupuluma. Koma Chirima ali nzaka 46. Pali zeru pamenepo. Anayima atupele 2014 ali nzaka 36. Chirima anayima nawo. Anayima Chirima. Ndiye pano azili Chirima akupupuluma. Ndiye kuganiza kwa bakha kumeneko. Ndiye ndakumbutsa izi. Ndakumbutsa izi achimwena nganga. Dziko lino atamwalira kamuzu, mzimu wake usemumtendere. Tinali ndi David Whitehead, tinali ndi cold storage, tinali ndi mabasa UTM, tinali ndi Malawi Railways, tinali ndi Air Malawi, tinali ndi Grenland Meeting, tinali ndi Chipiku Stores, makampani athu amuno Malawi.
Oseo adaja UTF kubwira kuja. Adaja. Ndeba nagambirana mkwirizano mena bangawu akufuna kugulitsa leki Malawi. Mulola inagulitsa leki Malawi. Mulola agulitsa leki Malawi. Kodi nza kuntundu izi? Nza kuntundu. Alusi asi kumene muliko. Mugabwera nyimbo yake kale yakuti inu mumati zidzakhala choncho mpaka liti abale. Ana Mulungu sangakhala kulira masiku onse amoyo wawo. Ndi chani chingamulake Ambuye Mulungu wa chilungamo ndiye chikondi. Manja mwao, manja mwao. Manja mwao, manja mwao. Bavuda dwetu. Bwana, zonsezi zikuchitikazi zikuonesa kuti Malawi wakonda inu basi. Ndi chifukwa chake pano lero kwa nthawi yoyamba mu history ya dziko la Malawi tikuona azimayi a MCP ali pano. Tikuona azimayi a DPP ali pati. Tikuona azimayi a PP ali pati. Tikuona azimayi a Umozi Party ali pati. Azimayi a Ford ali pati. Azimayi a BBM ali pati. Kusonyeza kuti Malawi wakukondani inu bwana ndi anzanu achakwera UTM. Bwana, chifukwa cha malo achepa sititha kukuoneserani magule. Pano anali anthu atakonzeka. Ndiye tingopempha kuti Malawi muno munthu woyamba kuzazisa Njamba ndi inuyo. Ndipo ulendo ukubwerawo pano sitikufuna misonkhano tachita bani ndi ku stadium basi. Sichoncho? Sichoncho? Bwana, mundilole ndikususireni George Sawonda kuti akupaseni moni. UTM! UTM! Sogola 2! Sogola 2! Sogola 2! Choyamba ulemu wa Vice President yathu aziko ino wa Malawi. A Vice President achipani Dr. Usi ulemu wanu bwana. Bwana Masangwi, Maika Liati, Maika Bwira, komanso ndiyeni chisi yonse chifukwa cha nthawi ulemu wanu nonse amene muli pano. Chipakera mwamba, ine pano sindikhala ya UTM. Chipakera mwamba. Tisunge bata kuti mwina tithe kumva zimene atalankhulezo. Chonde tisunge bata. Bwana, mwaonatu malo achepa, tikufuna stadium. Chonde bwana.
See. Tulukana chukuta akumvana malungo kutapange ishi yakwidwa chirimana koza anawachengeza pasana paja vanasakabere mwachepa ino anaesa kubera nakwidwa chirimana koza Achulukana chukuna akumana abale ndi alongo tabwera pano simukufuna kumva za ine ya koma mufuna bwana si choncho koma ngakhale mfumu siyenda woka imaenda ndikena kake cholinga kuti kakapapa samoni anthu mfumu isanapereke moni ndini nkhani ziwiri timvane pano panali msonkhano ali pano unali wa afiti Chibagala mwamba msonkhano umene uli lero si wa afiti undi wanthu Chibagala mwamba abale anga chosaziwa ndiyankhule mawu yawa ndiyankhula mawu kwa nzanga sindimaziwa kuti nzangayo ndi mfiti Chibagala mwamba mzanga waida sindimaziwa kuti ndiwe mfiti nthawi yonseyi mwamba Chibagala mwamba achimwene anga ahale Dausi andiphunzitsa zambiri kone sindimaziwa za bizinesi imene uli pano undi wa anthu opembeza amene ali afiti onse zipitani ku DPP Chibagala mwamba anandiuza nkhani timverane pano ndikanama Dausi andikane Dausi inuyo munandiuza nkhani kuti Kamuzu anakuitanani kuti apolisi onse achoke ndifuna yangi paeniya ndipo Kamuzu munati ananena kuti apolisi mwaona ananimanga 1958 siku lina omwewa azanimanga nimafuna ndiakumbuse Dausi ana amene mwamanga achina ntambo ine mwanimanga 6 times musaiwale kuti anakumangani Joyce Banda hani ya treason siku lina Dausi azakumangani Chibagala mwamba ndiyankhule mawu yawa ambuyanga kumene muliko anga kumene muli kwa Petulo anakumangani mayi Banda ambuyanga siku lina azakumanganisi
Chibagera Mwamba. Ndifuna ndiyankhule mawu yawo. Chinachitika chizachitikasi. Mawu anga osatira ndi awa. Ndiyankhule kwa Bwana Chilima. Bwana Chilima, mukamayankhula amyambi, muzitithandauzira, muzatipha ndi mtima Bwana. Chibagera Mwamba. Bwana Chilima, pa 29 Juni 2017, ninapita ku ofesi kwao. Anandiuza kuti chibagera ichi DPP iterapa. Ine sini maziwa kuti chibagera amathandauza majaji 5. Ndaziwa lero kuti majaji 5. Chibagera Mwamba. Lero. Chibagera Mwamba. Lero ndazindikira kuti pa chibagera ama masula KKPMT. KKPMT. Akapindu, akamanga, apotani, amadise, ndi atembo. Nthawi sikulola. Ndimafuna ndiyankhule mawu yawa kuti katundu opeza musamatuke naye maso. Mai Jeffrey, sinikamba za inuya. Ndinakuuzani kuti simungapange boma inu. Kodi mzimayi akagwidwa ataba mwana wa chipatala, mukamugwira ni mwana akakakwatiwa amakabereka mwana. Ati pipi mwagwidwa munaba mwana, mwini wa mwana nduyu wakhalapa kani ata. Chibagera Mwamba. Msonkhano siwanga osagonesa mizimu. Ndikafusa pano kuti ayaya inu mungoti mutamfuna Petro alamuleso mune kuti ata koma Chilima. Chibagera Mwamba. Ayaya mutafuna Petro alamuleso. Amowe mutamfuna Petro alamule. Chosa Petro chosa. Chosa Petro chosa. Bali chani pa Petro. Manja mwao. Zili bwino. Zikomo kwambiri Bwana Bambo Oble Chinguluma akufunikira kuseri uku kwa stage. Bwana Oble Chinguluma. Bwana mosataya nthawi pothamangira nthawi chifukwa anthu abwera kuti amve inu, mundilole kuti ndiazuse Akweni Patricia Kariati. Ndipo Akweni Patricia Kariati ali mbwalo anoero masangwi akonzekere. Zipewa Mwamba amene tavala zipewa tonse amene tavala zipewa Mwamba amene tavala zipewa amene sinavale zibagira Mwamba. UTM boma. UTM zibagira Mwamba. Olemekezeka President yathu
komanso a vice president ya dziko lino la Malawi masiku awiri akubwerawa slogani kapena mmene tikuyankhulira muzisintha wina afune olo asafune koma zinthu zitani. Your Excellency, the First Lady, Madam Chirima, olemekezeka Vice President athu a UTM, the Right Honorable George Nessa, komanso Right Honorable Professor Chisi, olemekezeka the former First Lady, Madam Kalista Mtalika, asogoleri onse akulu onse patron, Honorable Masangwi, Honorable Kalonga, Honorable Chidanti Malunga, Honorable Kalinde, Honorable Makondi, Honorable Chijaonga, komanso akulu onse, Honorable Musa, Secretary General Nzanga onse amene muli pano, ulemu wanu, abale athu ena onse, Organizing Secretary onse aku MCP, komanso a Regional Governor adera lino, komanso MP wathu olemekezeka wambewu ena onse ni ma MP, feyo ni ma MP ngakhale tili a TPEX komabe kwathuko ni ma MP a TPEX omwewo. Ulemu wanu olemekezeka Madamu MP wathu Kanyaso, komanso Leader of the House for UTM olemekezeka Bambo Salambula a MP athu ndi makhansalazi wonse olemekezeka amene muli pano, abambo ndi amayi, anyamata ndi asungwana olemekezeka president athu, azimayi tonse amene tili kuno a UTM ndi ena onse azipani zonse zosiyanasiyana m'Malawi muno. Sife afiti ndife anakubala, afiti ali kuchipani china chija. Nimangofuna ndikonze pamenepo kuti amene amapha ndi amayi amene ali chipani china chimene anabwera nalalika pano pa mtundu onse wa Malawi kuti afiti ndiwo, koma ife azimayi tonse tasonkhana pano ndi azimayi azipani zina zonse ndife anakubala anu, ndife ananu, ndipo tikulonjezani tizachita mwakufuna mmene Mulungu afunire kuti tikupaseni support inu a president athu olemekezeka. Ena atasonkhana pano amanena kuti ati nyenya ndipo ati ife tiona nyekwe. Tikuwuzeni lero kuti ife we've neutralized Blantyre and we've neutralized all the parties amene amapanga matama pano. This is nyekwarism imene tapanga pano. Na ntinde amene ali pano tafuna tikuchita neutralize inu amene mapanga matama. Manena mwano kumanena kuti ayichokera South Silima samamva ndosokoneza yemwe kuti mwaku kusokoneza kupasa mmene mmasokonezerana kuchikwawa kuja mmasa manena na kuchikwawa kuti chipani chanu chathamupita kopulula na ndolo. Chipani chabwera ndi chiti ndichi. Kodi na ndolo nthawi yopulula ndi lero. Tikamana kuti anthu azungulira mutu ndi chipani cha UTM komanso ni mgwirizano amene ukubwera umene tikupanga ifewu anthu azungulira nawo mutu. Tifuna nonse tikusaseni, ndipo ngati muli kusanjika akhala ku State House yamba ndipo ndikumayenda wapasi magali moto akupezerani pa Blantyre pa office pa DC, magali moto akupezerani pamenepo mukwere mpite muzikapulula na ndolo amene amanenedwa. Anthu akana kuti chipani chatha chimaoneka kasonkhana pa nsonkhano amakhala kunena na kunyamula national governing onse meeting yonse ya kuchipani kuinyamula pa nsonkhano. Paja makumba maenje ya Dr. South Silima mumatimisa nyali zake mkumana ngati zanu ziyaka lero ndemwe ayiona nyekwarism ija lelolo. Amati mulingo amene malingidwa nawo uti DJ volume maloto sang'amba amamukwirira Dr. South Silima amaona ngati Dr. South Silima akwiririka mapolisi ache a Dr. South Silima sangang'ambidwe. Volume DJ.
mukufuna kumudirita Chilima. Kodi mitunda yake ndimeneyi? Ena kumatenga makhanda kumabweresa pano hata kunamizire naziti awenda Nyamata. Kodi khanda ni Nyamata zimafanana? Ndi anagundika kudirita Chilima. Manifesto amene ni mfundo zimene ali nawo Dr. South Chilima. Akupeze kaso wina malayi muno amene angadirite Chilima. Mulungu akaika zanja palibenso wina amene angachosi. Tikupempheni nthawi zimene maganizo anu onse amene maganiza kuti mungachite zoyipa kwa Dr. South mayiwalani. Zoyipa zonse muzikubwerera kwa inu. Maenje onse amene mmakumba kuti UTM igweremo, mugweremo ndinuyo. Mufune musafune, mugweremo ndinuyo. Ifeyo bwana tikupemphani kuti pamene mukupita ku State House ntchito yayikulu ndikulemekeza apolisi athu aziwe ntchito yawo. Makadeti onse asakhaleso ku polisi akunyazisa anthu a polisi. Tufuna ame azigwira ntchito yawo osati ame akhale a polisi yayi. Osati a polisi makadeti akhale a polisi yayi. A polisi ulemu wawo ukhalepo chifukwa magwira ntchito zotamandika. Tikupempheni a polisi musagwirisidwe ntchito. Anzathu kupa maiko akunja kungona wa polisi pagulu pamakhala bata. Lelo wa polisi alibe ulemu wina uliwonse chifukwa boma ili lanyazisa a polisi. Lelo wa polisi akumapezeka kwatela la kosokesa uniform. Pansichonsecho zimezo sizimachitika. Lelo anzathu ame amapezeka kosokesa uniform. Itang'ambika zigamba zosiyana pa uniform. Tikupempheni bwana mmene mwaperekera mfundo zanu anthu onsewa akuyembekezera inu. Ifeso amayi tili pambuyo panu chifukwa cha mfundo zanu. Ana athu anyamatawa tili pambuyo panu. Azibambo achachimwene athu ali pambuyo panu. Nonse anyamata azimayi azibambo tonse timemezane amene tili makolo pano. Tonse makolo ana amene tili pano, anyamata amene tili pano, tikauze makolo athu kuti amene anasala osalembesa akalembese. Komanso mabanja mwanthumu tikapange maeria ya UTM. Ena onse mabanja metu kuchokera mukakhale maeria achani a UTM kuti zinthu zisinthe. Pamalo pano ndiye pali munthu. Inu amene mmaziwa kujambula mupite kunseuko mukajambule ngati mungapeze kulilole. Anthu abwera pano ayenda ndi mapazi awo. Koma zana lija panali malole pano okwana 60 chakuti onyamula anthu. Kumamunamiza munthu kunena kuti ati awa ni masupporters yako ali ochokera kumalawi konkuno. Tikuthokozeni. Tipempe uyo mpaka natikafike ngakhale kumitengo kwa zazakale tipite kumitengo kochifukwa pano pali munthu sitifuna kuluza ni mwana mmodzi yemwe. Tieni tizibwerera mbuyo tapasa zathu mpata kuti pakhale mpata opumira pano. Chizindikiro chonena kuti ADPP anabera mavoti muzionera kumisonkhano kwawo kumakhala malole onyamulira anthu azinena ngati pasonkhano popali anthu. Koma ngati simunabere mavoti ajaji anena kuti majaji parliament anakuti chisankho china chichitike. Tikupempheni musayinire mabiluwo ngati muli mamuna adi weni amene munawina mavoti musayinire mabiluwo tikaonaneso ku masentako. Ngati muli ndi mavoti eni tikaonane ku masentako mabiluwo musaope mwasayinire. Ndi mawu awa bwana mundilole ndazuse olemekezeka bambo Masangu ya patroni kuti ayankhule. Zikomo. Zikakoma sizichuluka ngati malawi muno muli chipani chimene chili chokondedwa kwambiri ndi Mulungu ndi chipani cha UTM. Pamalo pano pabwera anthu ambiri
pano tapempha regional governor azikalandira kuma regioniko. Koma pano tabwera ndi olemekezeka Bambo Kasonga, tabwera ndi olemekezeka Bambo olemekezeka Bambo Eunice Musa. Pano tabwera ndi olemekezeka Secretary General Aumozi, Treasurer General Aumozi, Organizing Secretary. Komanso pano tabwera ndi olemekezeka panonso pali olemekezeka President Aumozi amene akubwera ku UTM kuzakhala ku UTM ngati membala wa UTM, Professor Chisi. Ndikupempheni olemekezeka Professor Chisi mubwere pano muyankhule 2 minutes. Umozi umene mafuna ndomenewo eti umozi wafikadi. Timanena kuti umozi wafika, ndi umozi ndi uti etwe andufe ndife amozi kusangalala kumene kuti sasiye ziko lathu ndilimeneli tilikoza asaulos tilima mlade ulemu wanu. Inuyo ndine nazikwana ku Chansa College, ali Chansa College ndilikoja umeseni tinali mumoza mu umzu tinabwera limozi mowa tasangala limozi ziko makwambiri takumanaso panopo wazanga onse aumozi pade muli pano ndi onse a UTM ziko makwambiri kumwetulira osasiya kukodana osasiya tiyendi sangalale ziko makwambiri ziko. Abale athu onse amene tabwera pano Aumozi tayimirirani kuti tikulandireni. Onse Aumozi pate, onse Aumozi pate imirirani kuti tikulandireni. Takunyadirani kwambiri, mwafika ku chipani chanu chokondedwa. Tathokoza zikomo kwambiri. Nthawi ino mundilole ndikuyimisireni olemekezeka Bambo George Nesa kuti afikenso pano tapase chipewa chawo komanso atiyankhule. UTM ndikati mafunde munene umozi ndi chitukuko kwetu mafunde Koyamba ndipeza ulemu wa Dr. Saul Skirima amene ali a president a UTM ndiponso a vice president athu. Ulemu kwa Mai Chilima ndipekenso ulemu kwa vice president a UTM Mr. Usi nonse a executive a UTM ndi azipani zina zonse. Ifeyo amafunde tabwera pano kudzasapota mgwirizano umenewu. Ine sinabwere ndekha ku executive chifukwa sindazipangire ndekha eyayi, koma muwaonenso achairman athu akautsire kaimani. Amenewo ndi achairman amafunde.
tabweranso ndi asekretary general wathu taimani Mai Anthony amafundi alipo apa mulipo ifeyo timedufuna choti zinthu zisinthe kunoko. Mgwirizano wathu ndi UTM unayamba pa chisankho cha 2019 ndipo tikupitiriza mgwirizano umenewo. Amene munalipo 1992-93 amalawi tinakwiya yetu kufuna matipate sichoncho. Pakati panopo amalawi ndi okwiya kwambiri kuposa amene tinali 1992-93 ijayo. Manager tinachosa Dr. Blantyre sichoncho. 2012 tinakwiyanso pamene paja maremu Bingwa Mutharika sanachoke anachoka swede ngati a Dr. Blantyre anachoka tinachosa ndi a Bingwa Mutharika maremu anachoka titapasa 60 days each na ngapita Mutharika timpase masiku angati makoti anapereka masiku 150 ndiye ngati sachoka pakatha masiku amenewo ife tinambasa masiku 30 basi. Ndiye tilimbikise kuti Malawi imakondedwa, Mulungu watithandiza mbuyo muno kuchosa amene situkuwafuna. Ndiye pakali pano ifenso tiyesese kuti amene sadalembese akalembese ndipo tikavote maunyinji etu. Ndiye mgwirizano wa ife ndi zipani zonse zili kuno UTM ndi MCP ife twauza masapoters athu amafunde kuyambira ku Nsanje mpaka ku Chitipa kuti amene atakhala presidential candidate ndi amene tinsapote ife tonse. Zamvekete chifukwa mande amafoni kuti tidzavotera ndani. Ndiye tingodikira kuti lachinayi lino tikayasayinirana zonse tisapota makandidesi amenewo. UTM mafunde komaliza ndikuthokoza nonse amene mabwera pano kuzasapota mgwirizano wathu ndipo ndikukhulupirira kuti tikapanga chisankho pa 19 pano boma likhala limene lili sichoncho zikomo kwambiri. Chipakira mwamba munamba mwaona m'Malawi muno anthu akubwera kukajoyina chipani chosusa chayamba ndi chiti kusonyeza kuti kwasala tsiku limodzi kukalowa mboma. Nthawi ino DJ Chibomba chaphulikira pamene tikumuyitana Masangwi kuti abwere. Chaphulikira Chibomba pa Blantyre pano kunoko kumwera takutenga amanena kuti ino ndi habu yawo ya GPP. Lero tikuti ife a UTM talowa ndi kuchipinda komwe. UTM phokoso litu ambuye ukosa kumvatu mukanachetesa phokoso kunyumba ya chifumu sakumva chifukwa cha phokoso. UTM
Sogolatu, Sogolatu, Sogolatu. Dr. Saulos Klaus Chirima, Dr. Saulos Klaus Chirima, Dr. Lazarus Chakwera, Dr. Lazarus Chakwera, Dr. Michael Usi, UTM. Olemekezeka president yathu amene somuli vice president wa dziko lino la Malawi, mulandire ulemu wanu. Ulemu upite kwa mai athu Mai Mere Chilima. A vice president yathu Dr. Michael Usi, ulemu wanu. A secretary general ndi neki yonse imene yabwera pano tonse tilandire ulemu wathu. Anzathu amene machokera ku zipani zosiyana-siyana. Panonso tili ndi Bambo Kasonga, Davis Kasonga, na Duncan Poya, ponse mwakhalako mulandire ulemu wanu. Bwana, ine sindiyankhula nthawi yayitali. Lero mwandipangisa mwiko. Kwathu mwiko kuchiromwe suloledwa. Ndayima malo olakwika kuti ndiyankhulepo. Ndikanayima paja zikanakhala bwino. Koma pano mwiko basi. Kuyankhula kwanga kukhala kwa chidule. Chifukwa cha nthawi ndikatha kuyankhula kubwera kuzayankhula a vice president kena kwa president ayankhule. Koma ndimafuna ndiapemphe a vice president Dr. Michael Usi, mene ndimabwera anthu ena madandaula akuti ndikayima pano anthu timakhomerera. Chifukwa mukayima pano mumapanga za vice president ndi anthu amapempha kuti mwina lero muphatikize zonse, mukhale manganya bambo asikono vice president mupangiratu zonse. UTM, UTM. Akuluakulu timvade pang'ono. Ziko lapansiri kwabuka muliri. Ziko lapansi lino kwabuka muliri. Kwabuka matenda amene akutchedwa kuti coronavirus. Kwabuka matenda amene akumveka kuti coronavirus. Timafuna tuuze mtundu wa Malawi, tikuuze ni nonse amene mwasonkhana pano. Ena machali chimu ayamba kale kulengeza. Tipewe kupasana moni wapamanja. Ngati mungakwanise chibagera chathu chomwechi kumangogundana basi pang'ono. Musapasane moni wa manja kupangira kuti tikoza kupasana matenda ngati matenda awo angafike mdziko lino la Malawi. Mawu anga omaliza bwana chifukwa cha nthawi. Mnyamata George Saonda amayankhula nkhani yokhuzana ndi abambo Dausi. Ndimafuna ndilongosole motere. Abambo Dausi timapemphera nawo mpingo umodzi ku Roman Catholic. Asabwere malo ngati ano abambo Dausi kumene muliko ngati mukundimva. Tonsefe ndife Aroma. Tilipo Aroma ambiri. Zimene munapanga siku la nsonkhano pano ndikumanena kumanyoza president. Uku mukutchula kunena kuti ino ndi nyengo ya masauso. Zimene zijamuchepese, musalowese mpingo wa Chiroma, musalowese pansi ayi. Musatamike, musaoneke ngati ino Dausi ndiye munthu oziwa kupemphera kwambiri. Anzanu aliko amene amaziwa kupemphera. Muchepese khalidwe limenelo. Ife anzanu Aroma sizinatikondwerese ayi. Ndiye ndimafuna ndikuuzeni mukabwera mawu ngati ano
musaime ndikuyamba kumachula zinthu zokhuzana ndi kumpingo. UTM tikuoneka kuti tachulukana kwambiri. Pali ana apa anzathu musakankhane, pali ana achichepere apa muvulazana, timalize nsonkhano mabata musavulazane ya. UTM bwana ndi mawu amenewa chifukwa cha nthawi. Ndikuziwa ndikapasidwa mwayi weekend imene ikubwera kumangochi ndikumene tikayankhule zambiri, koma pano chifukwa cha nthawi ndi azuse a Vice President Dr. Michael Usi kunena kuti azayankhule. Akatha kuyankhula akuzuseni bwana kuti muyankhule zikomo kwambiri. Tipemphe tibwerere mbuyo pang'ono, chonde tibwerere mbuyo pang'ono. Anzathu kuno akusowa malo akukankhana, tipemphe tibwerere mbuyo pang'ono. UTM sogolo lathu akuluakulu pepani takhalani chete pamenepo, takhalani chete. UTM sogolo lathu. Bwana President ndi Madamu Chilima takulandirani ku Blantyre kuno. Ulemu ndipereke kwa Secretary General, ndiperekenso kwa Bambo Noel Masangwi amene ali a patron, ndiperekenso ulemu kwa akuluakulu onse a chipani cha Malawi Congress Party amene muli pano, ndi zipani zonse chifukwa cha nthawi. Bwana President akakhala pano sikwa ine kuti ndizilankhulanso, koma mundilole chifukwa chonena kuti mmene boma likuonongekera, chifukwa chache ndi chonena kuti akuluakulu a mipingo ena sakugwira ntchito yawo. Ndalama zikukhala ngati zasokoneza. Ndiye pano sindikamba za ndale kwenikweni ndingolalikira. Haleluya, haleluya. Mukawerenga pa Miyambo 23 verse 8 pali mawu. Miyambo 23 verse 8 akunena kuti nthongo imene unayimeza uzayisanza. Mawu awa akuluakulu tili ntchalichi khalani phe, tili ntchalichi mukhale phe. Nthawi yatha a president atilankhule tizipita. Akunena kuti nthongo imene unayimeza uzayisanza ndi kutaya mawu ako okondweresa. Chimene Mulungu analemba anatani kodi? Analemba. Nthongo imene unayimeza uzatani kodi? Uzayisanza. Chifukwa si yako. Udindo sana uvale, udindo sana vazikidwe, udindo sunavulidwe. Nthongo imene unayimeza uzayisanza. Sopano ndilankhulenso mawu awa onena kuti Bwana President Chilima ndi munthu wopa Mulungu, ndipo ndikuwuzani kuti saza kukhumudwisani. Mundimvere ine. Chimene ndikuziwa saza kukhumudwisani chonena kuti mukayang'ana pa Yohane 6 kuyambira verse 8 ukafika 14 paka nakhala microphone oyenda bwezi ndikuyenda pano.
pamene paja kuti Yesu anadyesa anthu 5,000 koma anthu 5,000 amene aja buledi anadyesedwa uja, nsomba zinadyesedwa zija sizinali za Yesu. Mwini wache wa nsomba anali kanyamata pagulu paja, anamuona anali Andrea mbale wache wa Simoni Petro. Ndikukanena kuti Ambuye Yesu, pano pali nsomba ziwiri komanso pali buledi 5, koma dzina la mwini wache wa nsomba, dzina la mwini wache wa buledi m'Baibulo silinalembedwa. Koma nkhani imene ilipo imene yachuka akuti Yesu analisa ndani anthu 5,000 koma buledi yo ndi wa Yesu, nsomba ndi za Yesu, zinali za mnyamata, zina lake silinalembedwe. Koma Yesu atatenga zimene zija za munthu opanda zina anazidalisa ndikuzibwezera anthu ndikukadya ndikukhala osangalala. Akanangoyerekeza Yesu kutenga buledi ndi nsomba ndikukhala pakona ndi ophunzira ake ndikumadya, akanaona mademo oposa kwa msundwe. Sopano lero mundimve chimozimozi anthu lero akuvuta, boma sili kuyenda bwino. Why? Anthu inu nonse muli pano ndi opanda mayina koma mmapereka msonkho mukaupereka angokhala pakona ndikumagawana nkuona anthu akuvuta. Nsomba buledi amutenga akanaye pakona. Yesu wachikondiyo anazidalisa ndikuwapasa anthu opanda mayina. Nonsenu mayina anu saziwika, uziwika ni msonkho wanu, koma msonkhowo moti akudalise atipase zipatala, misewu angotafuna. Pomaliza ndisanazusa president mundilole ndibe nthawi pang'ono. Munthu ukakhala mtsogoleri uzizi wa nthawi yoti ukweze manja kuti izi ndalephera. Mukawerenga m'Baibulo pa 1 Mafumu chapter 22 verse 34 pali mawu. Ahabu analankhula mawu, ananena kuti tembenuza galeta pakuti ndabayidwa, tembenuza galeta pakuti ndalasidwa. Amamenye na Israeli ndi Aramu, ndi anaponya muvi ndikumubaya. Atamulasa Ahabuyo anayang'ana kuti koma mmene andibayiramu ku nkhondo kusindikafikako. Anamuuza mnyamata wake, mbalinga ndi bala langali, tembenuza galeta ndizibwerera sindikafikako. Sopano ine ndi madabwa kuti kodi mawu simawerenga, kodi akulu mawu simawerenga. Nthawi yoti munene kuti tembenuza galeta anyamata ndi tembenuke ndizibwerera inatha kale. Muvi woyamba tinali ku koti, unachoka muvi wa abaya. Anayenera kunena kuti malingana ndi zimene zaona inezi tembenuza ndi galeta pakuti ndatani kodi ndabayidwa. Munthu ukakhala mtsogoleri uziyang'ana mavuto ako, kuyang'ana kuti kodi reputation yanga mmene andavulalira ndingapitirize kuchisankhoko ndikafika. Pamene akuti tembenuza galeta ndiye basino ndikunyenyanyenyani. Utanyenya anzako utanyenyeka kaleso. Ndinagwirizana ndi president kuti ndinene mawu awa pamene kusogolo ma programu azikuuzani za Malawi Congress Party ndi UTM. Ena azilankhula zambiri, Dr. Usi palibepo, mgwirizano sanagwirizane nawo. Ayi, ndizakhala palibe, ndikuchoka
kukagwira ntchito zina zake pena pake zimene a president andivomereza. Pa nthawi ino abale ndi alongo ndipemphe a president athu Dr. Salos Chilima kuti atilankhule. Mulungu akudalitse. Chilima Makausi unbreakable Akuba Toto Akuba Toto Sopana Dagana Akuba Toto Akuba Toto Vesa Ubaba Ai Akuba Toto Vesa Ubaba Ai. Zikomo tipange tikufuna tipange za ntchito sopano eti tikufuna tipange za ntchito ndiye tikufuna tichoke kusanade ndiye ndimafuna kuti timvetsetsane bwinobwino zikakoma ndizinena kuti izi zakoma tentiseke koma chifukwa choti zonse zikoma tiyeni tiyambire tikutani kuseka. UTM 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 Sogolo latu Sogolo latu Sogolo latu Njamba moto UTM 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 ena tikamati UTM boma mmakayikira. Ine ndi vice president wa dziko ndiponso mwina mongo kumbutsana kayazana kuti kunali marishafo akuti cabinet reshuffle amapangana ndiye nawo ine zimezo sizimandikhudza aya ndichifukwa chake kuti UTM ndichani kodi koma maulemu apereka okwanira tithokoze makamaka ino amene mwasiya zochita nkubwera pano enu ake achipani ino amene muli apa inu zikomo chifukwa mabwera lero panopo komabe mongo tchulapo pang'ono Mayi Mere Chilima ulemu wanu a vice president ulemu wanu a patroni a secretary general ndi onse akuluakulu kumbuyoku zikomo chifukwa muli pano mwapadera tilandire akuluakulu amene mwabwera pano ochokera mu zipani zina zimene tikupanga nazo mgwirizano
ina inayamba kale migwirizano, wina ukuyambika, kuti mulungu umene tauyamba lero tikaumalizitse ntchito tione kolowera nayo. Bambo Profesa John Chisi takulandirani pano, zikomo kwambiri, ndinu omasuka, khalani omasuka. Honorable George Nessa, zikomo kuti muli pano, takulandirani. Bambo Makatsonga Phiri, amene muli nafe pano, zikomo, takulandirani. Komanso mwapaderadera chifukwa misonkhano ikubwera kutsogoloko ikhala ya mgwirizano kwambiri. Ndiye mwapaderadera tiyalandire a Deputy Publicity Secretary a chipani cha Malawi Congress Party, Bambo Kondi Nsungama, khalani omasuka pano, takulandirani. Takulandirani, sitinati mwambe upanga zopupuluma kumene kweya. Vuto la anthu enawo. Komanso anzathu a chipani cha Afford, takulandirani pano, zikomo, chifukwa maona kuti ntchitoyi tipitirize kugwirira limodzi. Akuluakulu akukabula pano, tasowana pano, tasowana. Ndiye ndabweranso kuti ticheze. Anzanga amugeto paseri apa pandiksi apa. Apa manje apa paseri pa manje apa. Apa zingwangu apa amuchiromoni umu. Akubangwe. Akwasafalau nkolokoti. Nonse mafana apa pole apa, takulandirani pano. Osaiwala aziphwanga apa chanko, inde muli pano. Ndiye zikomo. Ndisana iyambe ya lero ndikambe zinthu zitatu. Ena akuti mwambi, ndinanena kuti miyambi zinali za 2019. Komabe uwoningo unena akapanda kumva asaonda ndi gulu lawo, izo ndi zawo. Akuluakulu amanena kuti ukachiona chikumeza nzako usamati chakhuta. Amene mukundifuna ndikutanthauzirani chakumadzulo. Koma pano tiyambepo kuyenda ndime ya lero. Zinthu zitatu zofunikira. China choyamba, onapo masangwi akambapo kale nkhani ya matenda awa kuti coronavirus. Tikulankhula pano mwina kumalawi kuno sanabwere, koma amanena kuti kugona pakati nkuyambirira. Komanso wakutsina khutu ndi Nancy. Tipemphe kuti ngakhale matenda kunoko sanagwidwe wina aliyense, ndikukhulupirira kuti sanagwidwepe pene kulankhula pano. Chonde timvetsere mauthenga ofunikira amene akuchokera kwa anzathu azaumoyo. Madokotala alipo, manesi alipo. Ndipo chifukwa cha matenda amene a coronavirus, mwapaderadera pa dziko lonse lapansi, malo mwa anzanga a UTM ali kumbuyoku ndi anzanga a mgwirizano amene ali pano, ena amene akutimvera pa wireless ndi pa kanema, tithokoze madokotala ndi manesi. Chifukwa akumati akati uku kuli matenda ndi anthu akumatsekera, koma madokotala ndi manesi akumapitabe komweko. Mulungu akudalitseni madokotala ndi manesi. Kuno sinafike, chonde titsatire. Chikondi chili m'manja, tiyambekaita musiya pa holiday. Muli bwanji? Tili bwino.
kaya mufuna kumenya kani hai kaya ndikaebo muyika kachani kaebo chifukwa matenda wakalowa sizikhala zabwino ndiye kuti ndi misonkhano yomweyi itivuta kupanga ndiye uthengawo ndi umenewo tiyapemphe uko pa kabineti kulibe tasalamo anthu 2 ngati ntchito kumeneko zachuluka chonde za coronavirus zindikhoza ubayi chita ndi ineyo tikudikira kuti ena afikepo koma zokuti anthu afe kumalawi kuno chifukwa cha matenda amenewa iyayi komanso tisazitengere ngati nthabwala tikhale nazo serious matenda si abwino tamvana ndiye tikamamva mauthengawo tizigwiritse ntchito chachiwiri njala kumalawi kuno kuli njala ena kaya president omauza zabodza ndipo ti apa ndikulankhula pano akuonera bwana kuli njala kuno mwina uthenga sukufika kumene muliko apopo ndunena mwakhalapo apa kuli njala yoyipa kumalawi kuno ndiofuna tichitepo kanthu tikamati njala ngakhale ili dziko lonse tichule kuno kufupi patyolo pompapa mulanje palombe kuli njala yadzaoneni ndi mtawuni momwe muno ilimonso tikamati kwa tyolo tikunena kuthekerani kwa Goliath kuntambanyama uko kuli njala kupalombe tikunena kwa mfumu kwa nkhumba kumeneko kuli njala yoopsa kwa muhiyo kwa chimbalanga ndiye kumene tikunena kupalombeko tikuti kuli njala tikadakonda kuti ndalama tikanamagwiritsa ntchito tigule chimanga anthu asafe ndi njala osati ndalama tikapereka kwa matsotsi aku South Africa amene tikwayesa ngati maloya ayi ndalama za kumalawi kuno za msonkho tigule chimanga anthu asafe ndi njala tisakatenge akanganya ena ake osaziwika bwino akuti ayimirire bungwe la zisankho kumalawi kuno kuli maloya abwino kwambiri tsoka ilo maloya abwinonso ali mbali ya UTM mukafuna kuti tikukongozeni mutiuza koma zotenga akunja tizononga ndalama za misonkho kuno ife tikuti chani ayi nkhani yachitatu mavuto amene ali mzipatalamu pakwizi apa ena timati ku gurupu pali mavuto ankhani apa anthu akapangidwa ma operation ma antibiotic kulibe mapenikira kulibenso panado kulibe chonde mmalomo manga nyumba enanu sindikutchulani koma mkwizi wa nyumbayo mukuti mukumanga nyumba retirement home kumangochi chonde ndalama zimenezo tagula ni mankhwala pakwinsipa anthu azikapeza mankhwala asafe chifukwa cha jera lanu lokonda kumanga nyumba iyayi tigule mankhwala anthu azichira kulilongwe ku Kamuzu Central Hospital ana ang'ono atatu anayi asanu akugona bedi limodzi kupita ndi matenda a mtundu wina mawa ena poma katuluka matendanso owatenga ku chipatala komweko tikuti mzipatala muli mavuto athetseni mavuto mmalo moti mudzilimbana ndi kuti anthu ali apawa aona nyekhwe ionetseni nyekhwe njala aonetseni nyekhwe matenda anthu ali apa sana lakwe chilichonse anthu ali kumbuyo kwanga ukusana lakwe chilichonse
ndipo kungonjezerapo ndibwerezenso mulibe ufulu wotiopseza komanso olo mutafuna kuti mutiopseze simungathe mwachepa ndinu mafana kumatutana anthu akuluakulu masairini ngwi akuti mupita kuti tupita kaopseza anthu simungatiopseze ndiponso olo mutayeserera kuti opsezako sitingakuopeni chifukwa zoopsezana tinazisiya kalekale kaya mumatamba paja mumayima pano nkumanyang'wa kuti ndinu afiti konko ife kuno ayi anthu ali apawa sanalakwe chilichonse anthu awa ndi amene amanena kuti mavoti athu adabedwa ndi Tipex anthu ake ndi awawa anthu awali apanda amene akufuna kuti akavotenso anthu ake ndi awawa awa zanyekwe sizikuwakhudza bwererani zoopseza anthu ku Malawi kuno ayi ndikubwerezanso ine vice president wa dziko zoopseza nzika za dziko lino ine ngati vice president wa dziko ndikuti ayi izi zinali mwawo mwapo izi timachita mwawo mwapo sopano tiyambepo zalero eti akuluakulu tabwera pano tikamba zinthu zingapo poyambirira mfundo zokuti dziko lino litukuke ndiye mmene muliti mfundo ting'ono togwirizana ndi mfundo zazikuluzo ndikambapo pano nkhani za UTM chifukwa ine kwa UTM ndipo ndikamakwangula pano ndikambapo nkhani ya alliance imene tikupanga ndizolinga zake za alliance iyo kuti mumvere pakamwa pangapa kuti cholinga chake ndi chani amati kodi chatsitsadzaye nchani kuti njovu ithyoke nyanja osati nyanja yayi mnyanga ndiye kunonso tibwera pano tifotokoze kuti kodi chidagwa nchani kuti majaji anene kuti tikavotenso ndiye tinena pano kumapeto koma poyambirira tikumbutsane zinthu zingapo tikamayenda akuluakulu ndikuphatikiza azinzanga ali kumbuyo ndikupeza unyinji ngati uli apa tiziyauza zinthu zokuti ziyagwire mtima akamachoka pano akhale mboni zoyambirira zokafalisa uthenga umene tabwera nawo osati msonkhano wonse kuyambira koyamba mpaka na kumapeto kumangoyankhula zinthu zazi zopanda mutu iyayi tikutero mongokumbutsana ena anabwera pano mulungu atha anenanena asokosa koma ineyo I am better than that ine ndili pamwamba iwo ali apa ine ndili apapa zimene amanena pano ine sindimamva chifukwa zimangomveka ngati abemberezi bemberezi mumamuziwa eti amangona
ndiye zinali pano mulungu wati zimenezo ndi zawo, ife tufuna tikambe za ndani zathu zaife. Akuluakulu muli apa anthu amene aja dziko lino aliwononga, ndipo sakuyenera kupasidwa mpatanso opitiriza kutsogolera dziko linolo. Ayi ikakwana nthawi ena amanena pano akuluakulu tikalembetse, akuluakulu tikavote, akuluakulu tikatchinjirise. Pamene tikunena pano zinthu zitatu izi muzikumbukire. Number 1, nthawi ikakwana tikatani tikalembetse. Koma tikalembetsa kachiwiri katani kodi tikavote. Tikavota tikataninso tikateteze. Zinthu zitatu. Ndiye kuti kuba sikutaninso sikutheka. Kaya pajama konda vuto lakenso mumatitengera kokati yesa. Kaya makatenga azungu akuti kaya akuti ulendo uno meki ilipo pajakuumirira ene osidandaula achoka osidandaula achoka. Amenewo achoka, ndipo akachoka abwera ena okutha ntchito kuti zisankho zizayende bwino. Ndiye mmene zisankho zizayenderemo sitinena pano yayo chifukwa ayamba kukonzamo. Tizanena nthawi iyo ikazakwana inu ndi ine zofunikira amene sitinalembetse tikalembetse, tikakalembetsa tikavote, tikakavota tikatchinjirize mavoti athu. Azibale athu amene ali chipani icho ndi apemphe maka achinyamata ambali imeneyo musakhale zida zonongera anzanu, zida zonongera chuma cha anzanu. Amene muli kumeneko ine ndimakudziwani ndagwira nanu ntchito zimene akukutumani si inuyo yayi. Ndimadziwa atu kuli abambo Mlotha kuno, bambo Malimba kuli Longwe, bambo Bamusi kuzomba, bambo Chirambo kunzuzu. Sikhalidwe lawo kuti aziononga zinthu zawo. 1 atsogolera kumeneko musaononge anyamata amenewa. 2 anyamata inu musatengere zimene akukuuzani zopanda pake. Mukamayimba nyimbo, imbani nyimbo zopititsa dziko patsogolo. Osati nyimbo chikhalireno enenene muona nyekwe. Ndi akayiona atanino. Tayimba ni nyimbo zopititsa dziko patsogolo. Nyimbo zonena kuti kumalayi kuno nkwabwino. Nyimbo zonena kuti anthu oloposamba azimba nyimbozo. Mena nkaimbira masiku amene Amalawi national team kwegani mbendera Amalawi national kuti tipambane mukusamba uku mukonzekera kupita stadium. Osati enenene muona nyekwe. Zazi tibwerenze zolinga zathu za UTM zitatu. Poyamba, choyamba tikuti kuyika dziko la Malawi pa mulingo wa chitukuko chenicheni. Chachiwiri, kuonetsetsa kuti chuma cha dziko lino chikukwera ndipo chikukomera wina aliyense. Chachitatu, kuonetsetsa kuti boma likutumikira anthu a Malawi, osati kulamulirayi koma kutumikira Malawi. Ife solamulira ndife otumikira. Amene mmatilemba ntchito ndi inuyo. Mmene tikuti mukavote tufuna mukatilembe ntchito. Mabwana ndi ndani? Ndiye ife tizitumikira inu mtundu wa Malawi. Komanso tikumbutsane mfundo zathu kapena kuti nsanamira 7 za UTM. Choyamba, tufuna Malawi onse azidya katatu pa tsiku. Mawa, masana, madzulo, wankulu, wang'ono, wamuna, wankazi, wantauni, wakumudzi. Aliyense kangati
katatu. Zimaoneka ngati nzophweka apa amene tili apa tikweze manja amene dzulo tinadya ndipo zimenezo si ikuyenera kukhala kuti dzulo tinadya katatu. Ayi, ndi mmene zimayenera kukhalira tsiku ndi tsiku mmene Mulungu adalengera anthu. Chachiwiri, chitetezo komanso moyo wathanzi kwa Malawi aliyense. Chachitatu, kukhazikitsa ndondomeko zoti ntchito zizipezeka kwa Malawi ambiri. Chachinayi, ulamuliro wabwino komanso magwiridwe ntchito aluso mboma. Tikufuna anthu mboma azigwira ntchito motumikira mtundu wa Malawi. Mfundo yachisanu, anthu tikhale anthu olimbikira ntchito, ophunzira komanso olipidwa bwino pa ntchitopo. Ana ali apa apole achanko akamaliza azikafuna ntchito azipeze. Anyamata ena amene tili pano tili ndi maluso azamanja tipeze zochita, palibe zomangokhala. Aliyense azikhala ndi zochita tsiku lililonse. Palibe kuti mama wa kumayenda kukhala pakona pena pache kumapanga practice kutafuna. Ayi, aliyense akhale nchochita, aliyense azikhala bize kuno ku Malawi. Mfundo ya namba 6 tikuti magetsi ndi madzi akhale otsika mtengo. Tinalonjeza kuti magetsi connection ulere, madzi connection ulere. Zimenezo amene azakwanitse ndani? Ndi ifeyo. Mmene tidzapangire amene tikuzidziwa ndife, ena sangakwanitse. Ndipo mfundo ya namba 7 yomaliza pa gawo limeneli, kulimbikitsa ntchito za mabizinesi komanso maphunziro m'dziko lino la Malawi. Pamapeto pache zolinga zitatu zimenezi komanso nsanamira zisanu ndi ziwirizi zikakhazikika, ndiye kuti tidzakhala ndi Malawi watsopano amene kudzakhale kopanda katangale, kopanda kusankhana, kopanda kusalana, ndipo aliyense adzakhala munthu wansangala. Timatero kuti timafuna Malawi onse akhale anthu ansangala. Ndipo pomalizira tidzakhala ndi maziko amphamvu a dziko lino kuti dziko chuma chipite patsogolo. Masomphenya athu ku UTM ndi otani? Timatero kuti poyambirira tisinthe kaganizidwe kathu. Kodi kusintha kaganizidwe nkutani? Ndimayimba nyimbo apa. Poyambirira tiyambire pomwepo. Ndipo pano tiphunzitsana nyimbo yokuti tiziyimba kuti kutsogoloku kukhale zinthu zabwino. Kusintha kaganizidwe naku mmalomo mataya ntchito kumayimba nyimbo ija ya hehehehe uona nyekwe. Tizimba nyimbo nyimbo yake muzimba chonchi. Ife tikawina tipeza ntchito, tipeza ntchito. Tikumvana? Ife tikawina tipeza mpamba, tipeza mpamba, tipeza mpamba, tipeza. Iye tizimba nyimbo zothandiza anthu fe kuti tizipita kutsogolo. Tikawina tipeza ntchito, tikawina tipeza mpamba. Ndiye nyimbo zimene tikatani tizikayimba. Pali alusi asipanda apa kuli asochembezi mumayimba bwino, kazimbe ni nyimbozo anthu azivina, anthu aziyimba pokudya, popita kuntchito, kuti tikufuna zabwino kutsogoloko. Osati yayi tiona nyekwe kuti tizita nayo nyekweyo. Tufuna ntchito ndi mpamba kuno anthu atani atukuke. Zikayimba ni nyimbo zokuti dziko lizipita patsogolo. Masiku athu oyambirira 100 tikonze ntchito za mboma ziziyenda bwino. Tikonze kuti anthu akhale ndi chizolowezi cholimbikira chogwira ntchito mokhulupirika. Tikonze utsogoleri m'dziko muno. Atsogoleri tonse tikamati atsogoleri tikunena tonse kumbuyoku ena sanabwere pano. Tonse tikhale anthu ozipereka kwathunthu kutumikira mtundu wa Malawi. Tikhale anthu okhulupirika, tikhale anthu olikonda dziko lino kuti dzikoli lizipita kutsogolo. Tikulonjeza ifeyo kuti tidzaonetsetsa
kuti anthu onse akutsata bwino ndithu mfundo mmene dziko kapena kuti boma limayenera kuyendetsedwera, osati phwanyaphwanya iyayi koma kutsatira ndondomeko. Tidzagwire ntchito kudzera ku nyumba ya malamulo kukonza malamulo ena president wa dziko asatetezedwe kuzengedwa mlandu ayi, nayenso akhale pansi pa malamulo osati pamwamba. Ngati president akupititsa patsogolo katangale, nayonso president ayankhe mlandu wa katangale. Palibe amene ali pamwamba pa lamulo, tonse tili pansi pa lamulo. Zimenezo tikufuna kuti kutsogolo kuno tizikonze. Chifukwa zimenezi zikadakonzedwa mwina ka 145 adanyemerana kaja sadakanyemerana iya, koma chifukwa malamulo adakalimena adalili kale. Kubwerenza kutsindika amati mphini yobwerenza ndiyo imawala. Kayendetsedwe ka ntchito za boma, ndipemphe anzanga amene mmagwira ntchito mboma kuti tsopano nthawi yakwana tilimbikire tikonzenso civil service yathu, malipiro akhale abwino, abwere pa nthawi yake. Kumeneko tinafuna tiyambitse bonus scheme ya anthu ogwira ntchito mboma kuti nawonso akapanga zina azilandira chiwongola dzanja pamwamba kuti ayi munagwira bwino ntchito, kandalama kuonjezera ndiyaka. Mfundo zimenezo ife tili nazo kuti mbomamo tiyambitsenso bonus scheme ngati mmene zimakhalira m'makampani amene sali aboma. Muno Blantyre tikonze magetsi. Kale mundilande umukumakata uko timagwira ngumbi pansi pa magetsi. Lero magetsi kulibe, kumakhala ndima kuno. Magetsi abwere muno ndi ntawuni. Tinkachoka kumuzi kubwera ntawuni muno kutsata magetsi. Lero ntawuni mulibe magetsi. Tibwerere kwathu kumuzi ayi. Ansala yake muno mukhale magetsi aziyaka, anthu azigwiritsa ntchito magetsi. Tatopa ndi kugwiritsa ntchito makala, tisunthepo tibwererepo kugwiritsa ntchito magetsi. Tikonze kampani ya Eskom ndi makampani ena aboma kuti aziyenda mokomera mtundu wa Malawi. Kayendetsedwe ka chuma nakonso tikonze kuti ndithu chuma cha Malawi chizigwira ntchito yake. Ananena ndalama za misonkho. Misonkho yathu itikomere ife Malawi. Misonkho yathu itipindulire. Misewu yabwino, mankhwala, nzipatala, sukulu zabwino, ntchito zilipo, mabizinesi akuyenda bwino. Tiziteteze ndalamazo kuti zitipindulire. Tikonze makampani aboma, tipititse patsogolo miyoyo yanthu. Pa mfundo iyi chaka cha 2018 mmene tinkakhazikitsa UTM kumasintha pa 21 Julayi tidanena kuti tidzakazikitsa thumba la 40 billion kwacha kuti anthu azipezako phindu, azitenga ngongole, azitukulira miyoyo yawo. Ena ayikapo kangongole ka 8 billion. Ka 8 billion konso sikatithandiza kwenikweni yayi. Ndiye ineyo ndi anzanga ena pamene tikukonzekera kuti tilowe mboma masiku akubwerawo, ngongole iyi imene inali 40 billion mu chaka cha 2018, lero pa 15 March 2020 ndikulengeza kuti ndalamazo ndazipeza ndi ineyo, ndipo ngongoleyo idzakhala ya 75 billion Malawi kwacha. Tikangolumbira 75 billion mutha kumanditsutsa, paja ndikanena amatsutsa nde akayamba kumapita masiku amabwera nkumayamba kuvomerezana nani. 75 billion Malawi kwacha ndayipeza ya ngongole tipereke kwa anthu achinyamata, azimayi ndiye ena onse amene tili Malawi muno tizipanga business titukule miyoyo yathu. Kubwerezanso malonjezo a chaka chatha tidanenera pa Njamba pompano tinkakamba za duty free week kuti mawiki 52 apa chaka wiki imodzi duty free. Ife amene timapanga business tikatenge katundu uko alowe Malawi muno osalipira msonkho iyayi. Mumalipira ndikaye amaba. Misonkho yanuyo inayo mukazipepesere duty free week ku Malawi kuno. Imeneyo tidzakhazikitsa ndithu, angakhale ndi mgwirizano tidzakhazikitsa kumene, chifukwa mu mgwirizanomo nanenso nditani ndili momwemo. Mfundo izizi tipita nazo ku mgwirizano. Duty free week izibwera kuno ku Malawi ndipo iyamba chaka chomwe chino, chifukwa zisankho zili liti
chaka chino. Pamene tikupita kutsogolo ndilonjezenso pano kuti pamene tikupita ndi mgwirizano wathu misonkho imene mukubula nayo lero iyi imeneyo tidzayitsitsanso kumalawi kuno. Osisa wache ndine amene ndili pano ndi anzanga a mgwirizano. Musandifunse kuti tidzatsitsa bwanji, sindinena chifukwa tikamanena akumaberanso ndi akumakapanganso molakwika. Akuluakulu muli apa, misonkho kumalawi kuno titsitsa. Tikudziwa matsitsidwe yake, musadandaule, sitingakunamizeni. Tidakuwuzani masiku adzanawo kuti amene adzayeserere kubera chisankho adzagwidwa. Lero tikukuwuzani kuti misonkho tidzatsitsa kuno ku Malawi ngodala amene akhulupirira ngakhale sanaone. Ine sinimabwera pano kumaza kunamizani. Ayi. Boza amalesa kuchipatala. Chifukwa ukanama kuchipatala amakupatsa mankhwala olakwika. Koma uneneko zoona. Nkhani za ulimi mfundo zilipo. Mobwerenza cholinga chake chokonzera nkhani za ulimi ndi chani? Kupezeke ntchito ku ulimiko. Malaya onse mwachena apawa. Anakuwuzani kuti tayimikani zipewa ona bokaliati. Tayimikaninso ni zipewazo tizione. Imikani. Zikomo. Izi tikuti ndizipewa. Chiyambi cha chipewa ndithonje. Tikumvana? Ichi chitu chipewa chake. Ndikunena zipewa zimene tavala anthu ufe. Osati afiti ya. Chiyambi cha chipewa ndithonje. Thonje sili kwa kumwamba, limamera pansi pano ndiye ulimiwo. Malaya mwachena apawa, ena mwavala za UTM, ena mwavala za MCP, ena mwavala za mafunde za umodzi za Ford, ena mwavala za PP za Freedom Party, a independent ache nkati mwavala za Yunus Musa. Zonsezo zimachokera kuthonje pansi apa. Tikonze zimenezo kuti dziko lipite kutsogolo. Mukamati mwachena ndithonje. Fetereza uja 4,495 kwacha thumba limodzi. Akuti yayi nkhani ya fetereza musakakambe kunjamba chifukwa antawuni salima. Mwina salima koma amatumiza ndalama za fetereza kumudzi kwawo. Ulendo uno mukumatumiza 22,000 kwacha thumba limodzi. Tikuti tikachita zisankho 22,000 muzigula matumba 5 komanso nkusala ndi chenje mulipirira transport yonyamulira feterezayo. Muzimvetse izi chifukwa amene titi tikwanitse ndi ifeyo amene tili mbali yakuno. Ena muwaona mulungu amawawu tikamba kuyendera limodzi. Khulupirirani chifukwa tunena pano nzoona. Mamega farm aja abweranso. Tikonze kampani ya Admark. Mamega farm Admark sikuti ntchito ndiyongopititsa patsogolo ulimi. Tilembane ntchito ikhale misika yokhazikika anthu apeze ndalama. Nkhani za umoyo ndi chiwerengero tikonzenso. Matenda ena awa ndi amene tikunena coronavirus ndi ena. Matenda ya malungo kutsogolo kuno tithane nawo. Profesa Chisi ali apa ndi adokotala. Nawonso abwera nawo zonzeru zawo kubwera nazo mu mgwirizano muno atithandizire nkhani za umoyo. Kuno timange zipatala. Kumanga chipatala sikuyika mwala yayi koma kuchimanga chipatalacho. Mangani ma stadium amaule ndi manoma musayike miyala yayi. Tatopa ndikuonerera nkhani zoyika miyala tufuna zenizeni.
kuno ku Blantyre pakwizi apo timalizitse kukonza kwalonjezedwa kuno Blantyre District Hospital timange ndalama zake zili kuti kodi zili m'malayi momwe zitheka ndithu musakayikire mgwirizano wace ndi umene uno umene tikulengeza pano nkhani za maphunziro nazonso mfundo zake tili nazo ana asukulu akudandaula ali apawa ana inu mavuto anu ali pafupi kutha inu makolo ana ali apa inu mavuto anu atsala pang'ono kutha mgwirizano umene uno uthana ndi mavuto amene mukulira pano ngodala ndinu odala chifukwa mukukhulupirira ngakhale simunaone timange masukulu kuno osati zikuchitika pano boma la America chitikondere nicho nkutipatsa ndalama amange masukulu anyuwani 200 angopatsana makontrakt mosadziwika bwino chonde chitani nazo chilungamo ndalama za eni chitani manyazi ndi misonkho ya enu wake timange masukulu akumaso kwa anthu timange masukulu anawo akulira sakugona pabwino mwana amapita ku sukulu kukafuna maphunziro mwana sapita ku sukulu kukafuna chakudya mwana sapita ku sukulu kukafuna accommodation zonsezo zikhale malo amodzi adatero kuti athetsa kota system oho pepani adali kuti nthawi yonseyi chadza ndi yani 50+1 kota system tidzathana nayo tokha aliyense aphunzire ife tidaphunzira tikonza chifukwa timalimbikira aziphunzitsi anali aziphunzitsi enieni sukulu zidali sukulu zosiririka ndipo enafe kuno tinaphunzira pa HHI ndi kudala masukulu anthu imeneyo kanjeza limbe primary kuna malimwe chilomoni LEA pachitawira apa anali masukulu enieni komanso amakhala ndi matimu ampira nkumene kuda achoka mapuleya anthawi imeneyo achina lule m'madzi wacho achina George Manto ali ndi azinzawo masukulu ake anali ati tibwenzeretse zimenezo zinthu ziziyenda kuno timange ma university atsopano kodi ifeyo tidati timanga ma university kuti tidatero kuti kumangochi kufunika university kukaronga kukufunika university kumulanje uku pafupi apa pakufunika university yawo kunchewu kukufunika university kasungu kukufunika university komanso kumusi uku kuchikwawa kufunikanso university mmene tikutero ndiye kuti papolepa mahostelo alipo okwanira kuchanko mahostelo alipo okwanira pa College of Medicine pa Kamuzu College of Nursing apa alipo mahostelo okwanira ma classroom okwanira aziphunzitsi akulipidwa bwino komanso pa nthawi yake ndi zimene tikubweretsa kutsogolo kuno pamene tikutero malo koyambirira kuno mwina avuta open distance learning masiku ano ndi amakompyuta anthu tikonza kukhala pena ndi kumaphunzira timatero kumene ife sukulu tinapangira zimenezo open distance learning ndi zotheka ndithu tisunthe limodzi ndi nyengo zamtengatenga ndi mtokoma doko la mkati kulionde uko likufunika tigwiritse ntchito doko la nakala kubweretsa katundu pa treni doko palionde pamenepo tike ma warehouse tipeze ntchito za anthu kumangokhala sibwino tikhale ndi chochita mulungu adalenga munthu kuti akhale munthu wansangala osati munthu odandaula tikupitirira kutero kuti kuno tithetse mavuto a nyumba kumalayi kuno titabwera pano chaka chatha timanena kuti kundilande kwathu uku nkumene ndidakulira ine pathu pandilande apa tiyambe kumanga maflats nyumba 3, 4, 5 stories anthu tizikhala nyumba zabwino ku Chilomoni ku Bangwe mulunzumu mbayani mwache Musa umu timange nyumba za makono kulilongwe kunchesi kwa biwi kukawale kwa nkona kukaning'ina kunzuzuko kunchenga utuwa konseko timange nyumba kuzolozolo kwa chenkati akutero ena pano konseko timange nyumba za makono
osati mtauni muno tizikona nyumba zisakasa iyayi ndizotheka ndithu. Malawi Housing Corporation ndiyo ikonekapo iyo kampani yache ndi imeneyo ili pafupifupi imeneyo masiku akubwerawa ithandize mtundu wa Malawi. Nyumbazo tikamapanga renti pang'ono ndi pang'ono zikhale zathu. Nchonyaditsa kumachokera pa nyumba pako munthu aliyense kukhesera thukuta lako osati zolandira. Zolandira zimatopetsa, zolandira zimachotsetsa ulemu, amakukumba kuti pachipanda ine bwenzi muli ndani. Tikupita kutsogolo kuti ineyo kubwerezanso pachandapeza kale 75 billion kwacha. Dzulo lomweri timamalizitsanso kukambirana ndi anzanga enawo amene atithandize kuti kumalawi kuno chifukwa anthu akhala kunamizidwa nthawi yayitali. Ndiye izi ndinena ngati vice president wa dziko lino la Malawi komanso ngati president wa UTM amene tili ndi masomphenya oti dziko lino zitani liziyenda bwino. Ndalama zomangira nyumba 20,000 tazipeza kale, ndipo ndalama zimenezo poyambirira asilikali ankhondo, apolisi, aprison, immigration. Pobwera kuno tadusa kukanjedza uko. Zaka zingapo zapitapo kuda adusa akulu ena ake namanena kuti nyumbazi timanga olo imodzi sidamangidwe tizamanga toka. Ndalama zake tatani tapeza kale, makosa na mgwirizano uku ndalama zilipo zili thumba ili timangire nyumba 20,000 ku polisi, ku MDF, ku immigration ndi ku prison. Apolisi a MDF ali ndi malo awo amene ali designated. Uku ndi ku barracks, uku ndi ku B company, uku ndi ku C company. Osati apolisi azichoka ku B company ku C company nama kaphatikizana ndi anthu. Ayi, timange nyumba kumeneko azikhala konko IMDF chimodzimodzi. Kumeneko amene mukundimvera IMDF wa polisi ndikuyankhula izi ngati vice president wa dziko mukhoza kudabwa kuti ndazitenga kuti izo ndizoonanso ndi afune asafune vice president wa dziko ndani. Sindinabwere ndiye mchithu pano, sindinabwere ndiye mchithu pano. Mutisamale kuno tikupitiriza ndipo tizimaliza posachedwa. Mwayi wa ntchito achinyamata, tikati achinyamata timanena anyamata ndi atsikana omwe, komanso akuluakulu makolonso akufunika ntchito. Kuno ku Blantyre kuno kale amati commercial capital, kunali makampani ankhaninkhani kuno, B&C, Nzeru Radio, Kasali Cargo, Marketing Services Division. Ngakhale iyi yayamba kuphupha lero iyi, akuluakulu mukadzaona dziko kampani ili paseri pa makata kale timaiti Sobo, lero tikuti Castello. Mukadzayiona kampani imene ikupupha muzaziwe kuti zikolo chabwino palibepo, sikuyenera kuphupha. Koma makampani akupita pang'ono ndi pang'ono. Abwerere makosa nawa akaphunzire ntchito makampani mmene tinaphunzirira ife, River Brothers, BAT, makampani amenewo amasula anthu na amakhala mabwana. Anali apawa nawonso amalakalaka atadzafika pa ubwana. Makampani amenewo abwerere. Mmene tikukuza makampani ena amene ali ndi kuthekera kwa iwo okha, ali ndi maluso apadera, akhale ndi ndalama azilembe ntchito okha, alembe ntchito anzawo. Ndiye Malawi amene tikumfuna ife. Tidalonjeza kuti ntchito 1 million, nditsindike pano kuti ntchito 1 million izo tidzaperekadi ku Malawi kuno. Amene asakukhulupirira awo abakhala. If tidzalemba ntchito anthu osachepera 1 million chaka choyamba. Nkhani za madzi ndi magetsi
tikupitirizanso connection ya magetsi ulere, connection ya madzi ulerenso. Anthu adzilipira mabilu amagetsi, mabilu amadzi mwezi ukatani ukata. Amati madzi ndi moyo, moyo sagulitsa. Titero pepano kodikirani nthawi sinakwani yamba ni mwayima kaya. Madzi ndi moyo, connection fee tichotsa. Kaya achotseratu abachotsa kuti ife zochotsa tizichepere chifukwa list ya zinthu zofuna kukonza ndi yambiri. Connection ya madzi, connection ya magetsi, zimenezo zofuna kuchotsa. Koma akulu tidanena onse azaka 65 kupitirira uko mwezi ukatha azilandira ndalama. Ndibwerezanso pano azigogo athu ndalama zawo apatsidwe. Ena adayeserera atengere zathu zimene timanena, adangozitchula zidakanika kuzipanga implement. Tizapanga tokha chifukwa masomphenya amenewo tsoka ilo Mulungu wakumwambayo adapatsa ifeyo. Ndikamati ifeyo ndikunena ine ndayima pano, anzanga ali kumbuyowa ndi ife tonse amene tili pano ndi amene tili ndi masomphenya okonzera dziko lino kuti lipite kutsogolo. Tikumbutsane zinthu izi zoti tisayiwale pamene ndikulowa kumapeto kuti titseke. Dziko lino la Malawi linalengedwa ngati dziko lina lililonse. Mulungu sanalenge kuno kuti titamike ndi umphawi ayi. Ngati kumalawi kuno kuli umphawi ndi chifukwa cha usawa utsogoleri wabwino. Atsogoleri ndi amene amalozera anthu kuti poyenera kuponda ndi pati apa. Ifeyo tiunikire anthu nchifukwa chake timati UTM tsogolo lathu lowala latani lafika. Iniyo muli apa inu ndiye nyale. Iniyo muli apa ndiye mchere okometsa dziko lake liti lino. Ngati kuli mboni zoyambirira zokuti Malawi ndi wabwino anthu ake ali kuti. Kuno ndizotheka ndithu kuti anthu tonsefe apa tizisangalala. Osati mama wakukacha kumadandaula kuti kwacheranja ambuye. Aliyense azisangalala tikhale nzochita. Muzipatala mu mankhwala akhalemo. Mavuto amene aperekedwa matipatsa. Makhansala ena muli pano, makhansala mukudandaula. Tibwereze tinanena kunzuzu. Makhansala athu sakulipidwa bwino. Ngati simukukwanitsa za makhansala imikanikaye. Koma ngati tikupitiriza za makhansala alipidwe bwino. Si umphawi kukhala khansala ayi. Inu makhansala muli pano ndi ena amene mukutimvera pano. Chonde zisankho zikubwerazi anthu ake okavotera ndi ifeyo. Ndi amene titi tikonze dziko lino kuti lizipita kutsogolo. Pamene ndikumaliza akuluakulu muli apa amayi ndi abambo ndilankhulepo nkhani iyi yofunikira, nkhani ya alliance. Poyambirira panabwera Vice President Dr. Usi pano anabwera ndi mavesi yawo. Mavesi nanenso ndimadziwa. Ajanso anabwera last week aja kulinso munthu wina mmodzi amadziwa mavesi. Bolani asamukanganirane. Chifukwa anthu ake aja amadana ndi chilungamo. Ndiye ukamauza zoona umakhala kuti moto uja wayamba kuzilowesera kunsi kwa trouser osaziwa kuti kenaka akuyatsapa. Komabe izo ndi zandani? Exodus chapter 17 ndime ya 3 kulekeza 7. Ana a Israeli ankawinya. Iwe Mose ndi Mulungu wakoyo munatichoseranji ku Egypto kutibweresa mumafuna muzatiphere kuno. Tikusuntha lero tikukamba nkhani ya alliance.
ena ali ndi nkhawa koma iwe namatiloza ine koma iwe ukufuna utigulitse iyayi akuluakulu ine ndimaganiza bwino kopsa mukulankhula mwa masiku ano timati ine ndimaganiza bo tikumvana eti ine ndimaganiza bo heve ndiye kuganiza bo uku kunayamba pakanthawi mmene tinkasanzika kuja kukuti tikuchokako ndi makosana ena anzanga ali mbuyo tinayiso pamene paja titaganiza bo mukundimva mmene timayamba UTM ndikutinso pamene tikuganiza chaniso apanso mmene tikupanga alansi iyi ndikutinso tikuganiza chaniso akuluakulu ndikuwuzeni izi ena ali iyayi inde muli ndi nkhawa chifukwa ena apa mulipo ifeyo tufuna iweyo kumaloza ine ukhale president inde palibe vuto mafuno abwino kwambiri amenewo tikumvana komanso kwina konso alipo amalozanso a president akuti inunso inu tufuna mukhale president iso kodi ma president tikhala anthu awiri ikwana nthawi tidzanena nkhani imeneyo musalenda ule ya lero ndikufuna ndinene nkhani ya lero ize amatero kuti one step at a time inuyo ndakuwuzani kale kuti timaganiza bo heaven ndiye inuyo mukhale easy tinali ndi zolinga poyamba ndale ine ndinkagwira ntchito kuyatero uko masiku amenewo ndiponso ntchitoyo ndimata ndalamanso zakumeneko zinali zamchonchi osati zamasewera tinazisiya chifukwa dziko lino lofuna ukonzi anzanganso ena profesa chisi ali apo ali ndi ntchito yawo ndi adini amenewo anesa ali apo makosana anzanga usi amasangwi onse ali uko ali ndikena kochita koma dziko lino lofuna ukonza ndiye musamanene kuti chifukwa makhala ali mulungu funso lake tikumati kodi ino a UTM mukuzikayikira mukunkayikira mulungu wanu kuti simungakawine chisankho panokha ndi mulungu ameneyo komanso mulungu wemweyo akutiuza kuti khalani pamodzi ndi anzanu mugwire ntchito ilimodzi mulungu wake timvere uti apa tikupita kutsogolo mgwirizano talengeza kwasalani kusayinira ndipo tikasayinira gawo lomalizira tikamapita ku chisankho ndiye tizanena kuti presidential candidate wathu nayu running mate wathu nayu chimene ife tikachite ndikutani kulembetsa kuvota ndi kukateteza kuti dzikoli liyambe kuyenda bwino kukhoti tinkapita kuja tinapita ambiri tinayendako bwino tiyendenso limodzi kuti awa
amazitamirira ufitiwa. Inu zoona akuluakulu mungamalolere kuti mfiti izilamulira dziko? Sindinanene tu ndine ananena okha. Komanso ndimafuna ndinene izi. Inu asaonda ndi anzanu. Zoma anena anzanu ena akabwera pano kuti apumbwa, abakha, achani zimenezo si ulemu eti. Ndi anthu. Koma za ufiti amazinena okha. Mfiti silamulira dziko, tamvana? Tufuna anthu alamulire dziko. Anthu ali kuti ndi ifeyo, ine ndi anthu ali kuti ndi anthu. Afiti aja asiyeni akudyerani ana. Mgwirizano uwu ndi wowina. Ena mukonza kumafunsa kodi kuwina kwaje kwa mtundu wanji. Chaka chatha adatipakulira mavoti ajana pakati pekse ajana fufuta aja mavoti amene wanali athu. Koma tingoyerekeza kuti titengere mavoti amene anatipatsawo kuti Dr. Chakwera kapena iyayi ndiyambire afiti. Afiti aja mukatenga afiti ena ndi afiti ena kuphatikiza mavoti awo 2 million. Sindine ananena okha. Sono mavoti amene anagayira Dr. Chakwera 1.7 million, ine akuti 1 million. Tikatenga Chakwera ndi aine 2.7. Tikumvana eti? Ndi afiti aja nali 2 million. Eti? Wina 1.8, fiti ina 1.8, fiti ina 200 chako. Pamozi 2 million. Eti? Sono ine ndi Dr. Chakwera athu kuphatikiza 2.7 million. Eti? Wawina ndani? Wawina ndani? Tipita kusogolo ndi mgwirizano. Pofufuta nkhawa zanu amene muli pano. Mmene tikupita ku mgwirizano tisindike ichi. UTM ndi UTM. Ndi mpaka na muyaya UTM izakhalapo. MCP ndi MCP. MCP izakhalapo mpaka na muyaya. Koma tikutenga mphamvu za MCP za UTM ndi azibale athu amene tidagwirizana nawo chaka chatha kuzika pamodzi kuti tichotse mfiti. Mubwere anthu mboma zinthu dziko muno ziziyenda bwino. Osati iyayi akuti mwagulitsa chipani. 1. Pogulisana chipani amene ali mutu wake kuti sumayenda bwino ndi ogula chipaniyo. Chifukwa kulembetsa chipani wa registrar uko ndi ndalama zochepa, palibe chifukwa chogula ayi. Kungotenga na gulu nkukalembetsa chanu. Tikumvana? Kandi 5,000 kaya 50 kandi 100. Palibe zokuti iyayi awa anagulitsa chipani ndi awa 10 million. Ogulawe mutu wako suyenda bwino. Kalembetse chako. UTM sitinagulitsa. UTM is UTM. Kungwirizano kuti kupita nayo iyi ili apa iyi. Yonse yathunthu iyi. Ikhalapo ndipo ilipo mpaka na kalekale. Tikupita kumeneko kusonkherana mphamvu. Tichotse mfiti. Mubwere anthu mboma. Chimene timanenera kuti tikhale pamodzi. Pamene kukhoti ananena kuti 50+1 amene wapeza mavoti half kupitirirapo ndi amene wawina chisankho. Musatengereza amayi aja mutu wawo sumayenda bwino. Okay? Sindatchula dzina ayi. Fangati munthu wewe umadziwa za malamulo chigamulo cha kukhoti chija chinakwanira. 50+1
amene ndokhazikika musamvere aja mmutu muja ndikapeza ndiyamba ndakapita nawo kayi kuzomba 50+1 yakhazikika kumalawi kuno ndiye lamulo likutero pano pali ma MP amikaya amalankhula panowa ndiye anzawo anayimiritsa onabo Kanyacho onabo Salambula ndi ena adapanga malamulo uko malamulo mwakuti owina apeze 50+1 mukakavota 50+1 yo ndikusampeza ndiye kuti amene wakhala pa namba 1 ndi pa namba 2 apitenso ku chisankho kachikena. Tikumvana? Tili limodzi apa? Ndiye kuti chisankho chikonza kutheka kupita kukavota pa 19 May pano ndikupeza kuti palibe mwatatufe mwawirife ndi mfitizija palibe amene wapeza 50+1. Ndiye kuti malamulo akunena kuti wa namba 1 ndi namba 2 apikisanenso. Amene ali pa namba 3 uyu akonza kulowa mu alliance ndi wa namba 1 kapena wa namba 2. Pali nzeru zanji kupita ku chisankho tiononge ndalama ndi kusakapeza 50+1 pamene kugwirizanako tikonza kugwirizana natu pano nkukamenyeratu 60+12 72 ndikumapita uko. Ndifake nakuwuzani kuti timaganiza boheve timanena zimenezo tisapite ku chisankho kawirinso yayi chimene chibwerechi tikavote tithane nazo anthu azipeza ntchito kumalawi kuno osati pang'onong'ono takavota pang'onong'ono takavota inu ntchito yanu nkuvota tikavote kamodzi tiyambe kukonza dziko nchifukwa chake pali alliance apa tisapite kukavota kawiri katatu ayi. Pomalizira kuti tikhutire chimene tikupitira ku alliance iyi yathu mbendera iyi ndi mbendera ya UTM iyi tikuiona iti ndati ichi sichidzatha sichamalonda tachiona iti mbendera yathu iyi ndi imene imatilimbitsa ifeyo mmene tasonkhanirana pano iyayi ndikaponya mukanganirana patsala nsanza pano UTM si nsanza ayi ena amachita kuchemerera kuti chipani chathu chitha ngati makatani ndi chawo chomwecho ife cha ife sichitha mbendera yathu nditiyo ndi imeneyo. Koma alipo anthu ena savota amene kuvotako adalira ifeyo ndiye kuli mbendera iyi ya dziko la Malawi iyi mukuiona mbendera iyi chifukwa cha mbendera imeneyi tapanga alliance UTM ili pansi pa mbendera ya mtundu wa Malawi. Ifeyo tonse timanena kuti ndi Amalawi mbendera yake ndi imeneyi tisonkha tonse mphamvu zathu chifukwa cha mbendera imeneyi. Ena amene mwakweza mbendera ya MCP ndi ya UTM uko mbendera zonse ziwirizo mbendera yayikulu nditiyo ino ilipa. Profesa Chisi ali ndi mbendera ya umodzi apo ili pansi pa mbendera imeneyi. Pali mbendera zosiyana mbendera namba 1 ku Malawi kuno nditiyo iyi ndipo ineyo ndimaulutsa mbendera imeneyi Vice President wachani kodi wa dziko ndi imene ili pagali moto ili kuseriyo. Tikamvetsetsa kuti zimene tikupangira izi ndi mbenderayi ndi kukonza dziko lino la Malawi tonsefe tiyamba kupita kutsogolo. Tikumemeni pano makosana tonse kumpoto bwerani tikhale limodzi
makosana kuchikwawa kusanje kumulanje Phalombe bwerani pano tikhale limodzi mulanje Nchinji Nkhotakota bwerani pano tikhale limodzi akuntchewu akudedza ukuzomba bwerani tikhale pamodzi tikonze dziko lino la Malawi tonse tiyende limodzi anthu okhaokha ngakhale uko kumene akuchita maufitiko khalani nawo ufiti wanuwo koma ena kumene kose afiti thawaniko nayamba ufiti bwerani kuno tikulandirani bwerani tikulandirani alekeni afitiwo azipanga ufiti anthu anzanu tili kuno bwerani tikulandirani mmene tamemerana pano amene mukutimvera tikamabweranso ulendo wina pano tibwera anthu ambiri misonkhano kusogolo tikupitaku tiziyenda anthu ambiri kukhala awiri simantha koma tufuna kutani kukonza dziko umboni wache uli kuti mbendera iyi tikamapita m'mademonstration tizinyamula mbendera iyi ndilankhule ngati vice president wa dziko pano asilikali ankhondo apolisi wina akakuwuzani kuti muziombera anthu mukanireni osamvera maorders opusa ayi asilikali ankhondo amateteza mbendera yache imeneyi ku polisi uko mbendera yache ndi imeneyi tonse amene tili apa mbendera yake nditi iyi tikufuna kukonza dziko oyang'ana mbendera iyi IMPC asiyeni tilibe nawo atendi asiyeni ife anzathu tizigwira awali apawo atikwana tizigwira ntchito ndi ati ndi amenewo akuluakulu ndiseke kunena kuti zimene tikumakuwuzani ife zizichitika ndimati ndikanena amatsutsa pakapita miyezi amakachita zomwezo amanena kuti chimene munthu wamkulu amachiona atakhala pansi mwana amakwera mu mtengo kuti achione ife timaona patali kwambiri ndipo timaganiza bwino heve lero tikamachoka pano soja Lucius Banda chonde kumbuyoku kaikhala collaboration katiyimbireni nyimbo iyi kuti anthu tiziyimba m'misonkhano mpaka na tsiku limene tigonjetse ufiti kumalawi kuno nyimbo yake nayi soja imani pa microphone ali kumbuyo awo UTM amene akufuna kuwina chisankho tiyimike manja tonse tiyimike manja mgwirizano tikawina chisankho nyimbo imene tiziyimba kupita kutsogoloku nyimbo yake nayi Lucius Banda ndi sochembezi uko ndiye nawo imba mukayipanga perfect nyimbo inayi dikirani pang'ono kumeneko ife tikamanena zinthu zimachitika iyo aye zinthu zimachitika ife tikamanena
zinthu zimachitika aye zinthu zimachitika ife tikamanena zinthu zimachitika iyo aye zinthu zimachitika ife chidikanena zinthu zimachitika iyo aye zinthu zimachitika UTM kanena zinthu zimachitika aye zinthu zimachitika UTM kanena zinthu zimachitika aye zinthu zimachitika asoja kanena zinthu zimachitika aye zinthu zimachitika chilima kanena zinthu zimachitika aye zinthu zimachitika yes akuluakulu ambuye akudaliseni nonse muyende bwino popita mmakwanu tizaona naso tsiku lina tiyapemphe amene anatipempherera atikize m'manja mwa Mulungu zikomo kwambiri ambuye akudaliseni zikomo kupyolera mwa Dr. Saulos Klaus Chilima tikupempha mdalitso ukakhale pa iwo, mdalitso ukakhale pa mgwirizano, mdalitso ukakhale ku chipani chilichonse chimene chalola kuti zinthu zikachitike m'dziko lino la Malawi. Popanda inu palibe chomwe chingatheke, koma pa inu chilichonse nchotheka. Tikukumbukira Zakeyu atatha kutolera misonkho ya anthu kwa abera, anakwera mu mtengo kuti amudziwe Yesu, ndipo anafunsa Yesu, kodi nditani kuti ndipulumuke? Yesu anamuwuza akabweze zonse zimene anabwera anthu, ndipo Zakeyu anachita choncho, chipulumutso chinali mu nyumba yace. Tukapempha kunena kuti tikawumirire inu, popeza inu ndinu Mulungu wamphamvu. Kaperekeni nzeru zotambasula mfundo zonse zimene zinayenera kusintha dziko lino la Malawi, kuti tsiku lina lache mnyamata wina wake, mtsikana wina wake, bambo wina wache, mayi wina wake adzayamikire kuti 2020 kunali mgwirizano umene unasintha dziko lino. Lero miyoyo yathu yayamba kusuntha. Mwa Yesu tipempha izi, amen. Manja mwa president, manja mwao, manja mwao, manja mwao. Tikupempheni a president komanso Madam Mary Chilima, vice president, kuti tikhaleka pansi kuti anthu onse amzere woyamba asike pansi mukasazikane ndi a president. Patroni athu tsogolerani kuti akasazikane ndi a president. Tipempeso anzathu akondi sungama IMCP musike nawonso pansi mukasazikane ndi a president yathu. Achisi nonse tiyeni mukasazikane ndi a president. Zikomo kwambiri.
Chambers, so Chambers akupanga kaya interview bwana.